Ekiro ky'abakazi nikibaho buri biro munaana Okwakashatu buri mwaka, kwonka disiturikiti ya Ibanda eguzagwize eizooba rya nyimwabazyo aha kishaayi eky'egomborora eya Kihangara. Gutebeekanisiibwe omukazi omuny'eishengyero Jane Bainomugisha kandi sipiika w'eishengyero ry'eihanga ajwekiirwe Basil Bataringaya ori omuny'eishengyero ahabwa Kashari North. Aha mukoro ogu, Jane Bainomugisha ateereire omuranga abakazi obutoosha okumanya obugabe bwabo. Okurugiirira aha muny'eishengyero, okutebeekanisa omukoro ogu agyendereire kuhezaho ekizibu ky'eibura rya CT scan omu marwariro ekirikuteganisa abakazi na munonga abarikuba baine enda kandi sente z'okugura zimwe ahari za CT scan zirundainwe. Naaraba nkarambura amarwariro goona nakora oversight obu nabaire nintwara ebitanda nashanga ngu abakyara mwine twine ekizibu ekya scan omuki omu marwariro gaitu. Waaza kureeba scan eziriyo tizikikora nk'eishongoro terikukora. Bampeereza emitwaro igana ngiina. Munyikirize ngikwase Honarebo waanyu. Naanye abakazi babaase kuzaara gye. Kwonka nsiima Honarebo Jane ahabw'okureeba ngu naagaruka aija akora omukoro aha disiturikiti ahabw'abakyara ahabw'okuba itwe turi kagambirizi b'abakyara. Abandi beebembezi ba disiturikiti eya Ibanda bahikire aha mukoro ogu kandi baahagira ehururu y'omukazi omuny'eishengyero ey'okutunguura eby'amagara. Abakyara tukaruga mukaruga hare Abakyara bakaba batagamba, abakyara bakaba batari bebembezi, hati abakyara nabebembezi, hati abakyara nibajwara gye, abakyara bari buri sector yoona barimu. Eizooba eri eki nkubashomesaho n'eki, Iwe otakareeba notambura oine amagara marungi okamanya ngu ori gye. Ahu warafuna akaire okahika ahairwariro ahantu ahu bakubaasa kukyebera, Bagambire bakukyebere. Ningira abanyibanda hati hariho entaaniso ruya hariho enjawulo kushanga ngu MP w'Ibanda North ari aha omuri Ibanda South ayemereire na MP w'Ibanda South kandi hariho emikoro yaaza omu North nawe naazayo. Habaireho okwetomboita kuruga omu beebembezi ahabw'obutabanguko bw'omu maka. Abakyara baine ebizibu byabo n'abashaija baine ebizibu byabo ahakuba twena noshanga harimu abashaija abakuteerwa kandi harimu n'abakazi abakuteerwa. Ekiro eki kitamburiziibwe aha mutwe ogurikugira ngu habeho okwingana aha bakazi n'aha bashaija aha buyiiya hamwe n'okukoresa za kanyabwengye. Gashakwa Timothy Mushabe.